Hello, I'm Ewan, and I'm going to read you The Dinosaur by Sheena Blackhall. A dinosaur! A dinosaur! We never saw the like afore. The beastie maks the bairnies roar fae Sumburgh tae Singapore. A dinosaur! His muckle moo has teeth as lang as knives, and fan he roars, the tabby losses aa its seven lives. A dinosaur! His ilky snore caas continents ajee, and fan he piddles, lochs arise as braid's the Irish Sea. A dinosaur! Fit does he ait? A herd o coos for tea. He swheels it doon wi a lagoon o vats o barley bree. A dinosaur! His heid's amang the aeroplanes and stars. His legs are pylons, tail's as lang's a traffic jam o cars. A dinosaur's a fearsome breet fan it lies doon tae claw, but fan he dances, hae a care, skyscrapers start tae fa.